Vale, chicos. El vídeo creo que me va a gustar. Vamos a imitar. O sea, vamos a imitar, no. Voy a... ¿Aló? ¿Y ese pelón pausa? Ay, no. O sea, yo voy a hacer mi risa normal, pero la risa va a estar puesta en cámara lenta. Entonces se va a escuchar, pues... ¡Ja, ja! ¿Sabes? Entonces, pues quiero ver cómo se escucha. Que vamos allá. Simplemente me voy a reír, no puedo decir ninguna palabra más. Porque si no, ¿sabes lo que pasa? Que va a reír, ¿sabes? Chicos, más falso no me he podido reír. Mi madre se ha venido tipo... No, yo que estoy sonriendo. Pues yo estaba... ¡Oh, no! Así es como me he reído, ¿no? Me he reído más falso imposible. Soy una puta monstruo. Pero vamos a verlo.